Babontanga yenu, babontanga yenu, babontanga yenu bafana. Ngithe babontanga yenu, babontanga yenu, babontanga yenu. Sihlongonyana, mkami. Hayi khona indlala iyasibulala lakhaya. Ngivile lemhlume kuthiwa hayi khona ngathi kuhamba hamba ngconyo. Ngicabanga uma ngisale ngithi shelele ngakhona ngifike ngifake amaphepha lapha ngithi mhlambe bangangiqasha lapha ngithi mkami. Hayi mhlawumbe msuthu asewuzama. Lapha kithi. Yebo msuthu. Manje nayi inkinga. Awu bosombulwane nkulunkulu wami. Ukuthi ngimane ngithi tenyawo ngethwale ngimane ngifikele emhlume phela nkosi yami ngifake namaphepha kude bosombulwana mkami. Kulapho sombulwana lenkinga. Awu. Ngadi manje izindawo. Ungangisida ngani ukuze ngikhone ukuthi shelele. Hey ngitawuzama nkosi yami msuthu. Ngintancinde lapha emhlanganweni msuthu. Ngonyane sakalangwenya hawu mkami. Akuphiwa uNkulunkulu. Hawu. Hawu nabakithi. Hawu ngiyabonga mkami. Hlanganisa ke mkami manje ungihlanganisele nje ngitawumane ngithi nami shelele ngiyogcumisa lawo maphepha. Ah mhlawumbe singajabula la khaya hawu nabakithi. Okay. Mkami. Ngiyabonga la sihlongonyane nabakithi. Hawu mkami. Hawu mkami. Nkulunkulu wami. Hawu la sihlongonyane. Msuthu nkosi yami. Sale sivala phela babe ngiqamuta. Hawu. Bathi nyana nje babe nkosi yami. Hawu. Bakubone nje. Wayisikubhasi. Lapha ukuthi hey. Imvutha iphelele. Nabakithi. Nkosi yami. Hawu. Hayi yabo ke babe nginyalo hayi. Hawu. So right. Awuthini bo Bada ngimphathi omkhulu. lama. Makhulu. Hawu. Sihlongonyane sakalangwenya. Hawu uNkulunkulu wami. Kahle babe. Sesiyawuva ngawo. Awu noma kanjani sihlongonyane. Hawu mkami. Hawu uNkulunkulu wami. Nisale kahle mkami. Manje ngiyakuthanda mina. Hawu. Sitawusala. Angikuthandi manje ngikubutha phasi. Eh Ah, ah, ngiyakushayela mkami. Oh. Hawu madoda. Hey msuthu nkosi yami babe. Hawu. Nasihlongonyane. Khohlwa nkosi yami msuthu. Hawu sewutawubheka. Sengitawu-aplaya ngani phela awukwazi ukuthi. Hawu nabakithi. Ngiyabonga mkami. Hambe kahle. Hawu mkami. Nisale kahle mkami. Nkosi yami. Mana hambe kahle phela umsuthu yeheni. Saphose safa indlala yibonini. Hi mane kumhambeli kahle nkosi yami. Ndaba yakho noJesu, ngithakiwe mina ngithakiwe. Hayi. Hawu la sihlongonyane mkami. Nika mina imali. Ha, ngifuna umsebenzi mina. Ha, umsebenzi emagaraji. Awu mina. Oh oh. Awu never mfana. Hawu ufuna umsebenzi mina. Ubona ube liphosa lemango la. Oh. Hawu, asihlongonyane mkami. Avela umbona. Inkambule lena yibona. Umbona. Futhi udzakiwe. Wakusekuhle. Nazi emaganu mkami. Esihlala mkami. Msuthu. Hawu. Mali akakunikeli ikona nayo ifonayo. Nango-ke into emalungelo ogcina umfati. Yemsuthu, le mali ngikuniketele ukuthi uthi uhambe uyothenga emagana. Hayi Lo mkami. msebenzi lo lobuya naye la. Ah, mkami agala mlanzi Lo mkami. msebenzi uthi la khaya silambe lethina wena uhambe uyonatha. Hayi mkami nini magala. Yekela mkami kusebenzisa amalungelo Yebo lapha. uthi siphile ngani thina la khaya? Ungafuni Uthi siphile ngani babe? Uthi siphile ngani? Mkami ungafuni Uthi amalungelo. siphile ngani la khaya wena la uthenga tshwala? Hawu. Letha le imali mkami. Uthatha imali yami yaqala yagcina nginikata wena ngithamba ufuna umsebenzi. Wena njani wena baba? Mkami. Uyahamba uyothenga amagana. Hayi mani ngathi kodwa impempe mani imfekwane pere pere. Yebale kwamele ukhulume kulapha thina la khaya. Eyi, Nkulunkulu. La magana ungeke asuthe thina asutha wena webhana. Hawu yasimakathe naku kwehlelwa. Awuhloniphi lawe mani. Ebabe tibuke ukuthi unjani tibuke tibuke buka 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 ebabe tibuke naku naku lememela ukumikisela Hayi mkami manje ngiyakulinga manje. Yebaba. Angilinga manje. Awuhloniphi mngani. Awuhloniphi mngani. Mngani awuhloniphi mngani. Awuhloniphi wena. Msuthu, ushaya mina wena Msuthu. Nakuphinda mngani. Ya Msuthu ushaya mina. Nakuphinda mngani. Utawusala kuleli khaya lakho Msuthu uyahamba ngekhaya kithi. Yabuya manga hamba. Hamba wena. Wawuthatha nkwala la yona le nto le. Awusis man. Awuthatha mfana. Eh, imoto yami. Hey. Hey, seyi. Hey, sengathi yahlala nemagundane. Lelo kumagundane ngathi bekufuna kuyicela. Indaba. Hawu, hey, imoto yami. Hey. Hawu, hawu, hey mshana. Waqhamuka ukhala mshana kwenzenjani mshana wami? Umsuthu malume. Hawu, kwenzenjani? Ukwendani? Umsuthu uyangishaya. Ah, mfana tsatsethu ubinza mfana tsatsethu nkosi yami. Hey, ukusha uthi ibangani nje mshana wami. Bengimkhulumisa kahle mina malume. Ah, uyabona. Usena uyangishaya. Ngasho ke jamfana tsatsethu ngathi yabona le nto le. Le. Hayi uboyibukusisa kahle ngoba hey uhlalela nje lamangwebevu phela. Hey, umshana wami lo mduna hey hey akakakulimata indzawo nje. Hayi akangimati malume letivele ungibekele sawo. Ey uyathi kufuna ngishayele umngane wami isikhiya lapha sengitomfa sesumfaka umlomo lo mkhwenyana lona lo lo mshana lomduna ngoba hey inkinga phela le umfati ekhasta lamhla akashaywa akashaywa. Hey. Ngiyacela malume nkosi yami mane ningikhulumele naye ngoba mina ngeke ngize ngikhone nalokubeketela nakade awuchubeka ngishaya. Hayi impela hey sengumshayele esikhiya nabakithi sesiyahamba siyomyala impela lo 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 mshana lona hey hey. Eh, Vukani mngane ngihamba njani? Yathi isikhiya khona mani la ufuna seyungiwede khona sihambe mani khona umshana wami uvelelwe inkinga la. Sothini manje? Impela singifuna ngiyeta nje nyalo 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 ngita lapho kuwe ngakutshela to ngendzaba sengifika lapho. Oh, hayi ukuthi inkinga ke ukhululeke mngane wami ngikhona ngila khaya manje. Fika la khaya nje sitohamba simthelekele manje singasalathi simabuseko. Okay ngiyeta ngiyeta mngani wami. Oh, Nkulunkulu wami. Oh. Oh, magalukana njani? Enziwe khona la. Oh, Nkulunkulu wami. Wow. Atuvu mfati. Oh. Ay. Ubulesinyana. Ah, kusibhabhalaza kuyafiwa. Lo mfati, ubule mfati walakhaya ka. Mfati lona, hayi khona. Hayi nami nginathe kakhulu itolo. Hayi khona man. Lasihlokonyane. Ayibhungane. Hawu lo mfati. Lasihlokonyane. Hawu. Umkami kwendekeni itolo. Ngoba uthi zwile umqondo kancane ukuthi hayi khona. Akekho la khaya. Lasihlokonyane. Hayi ngiyakhumbula man. Mbekesami. Sala lapha mshana wami usale nje hawu ukudla utawubona lapha emabhodweni mshana wami hawu ngisaya ngiyabuya impela ngifuna siyofika le kulowo mshana uyeva mshana wami ya hamba mshana wami usale nje lapha ya yanise madoda kula sikhathi salamuhla endleleni kwanje indoda ke ngashaya umfati umfati asashaya phela lamuhla lamuhla nje umfati awumshayi awumbeki ngisho sandla impela inyanisi uxolela ukuthi mane uthathe ijazi lakho uphume uphumele ngaphandle uhambe umane uyotingela utawubuya inhliziyo yakho seyikahle. Indlela endlela ibuza kwababambi Hey, hey nsanga yethu. Vukani kuhamba njani mngane? Hey, kunjani sikhiya mngani wami? Hayi kuyancenge bhuti wami. Kuyancenge mani impilo Ayami. nayishisako bhuti wami. Ah, mnakethu. Ye mnakethu. Wena njani? Ube ngeva phela ungishayela emaphapha setulu. Phela ngiyakushayela lapha mngani wami hey. Kunalokusipukupuku loku lokushaya umshana wami lena mani. Hey lokho indoda umshana wami phela lo Indvodza yathoko. Indvodza yathoko lapha hey imenze silo sengubo phela thoko yamshaya yamshaya sabeke intimba lobuhlungu eh. Ha! Usho ukuthi umshaye kumshaya kumbeka sandla. Umbeke isandla. Mngani wami ngifuna ukuthi sihambe. Siyele kule ndoda sesiyoyikhulumisa kahle ngoba phela mngani wami hey uyathi kule tinsuku talamuhla umfati akasha. Siphukuphuku sakuphi lesashaya umfati ngesikhathi samanje? Phela umfati akasashaywa manje. Akade yini ukuthi umfati phela ushaya ushaya ngale nduku yakhona. Hayi washaya phela umfati kulesikhathi salamuhla. Thoko nayo uyasuka ugana tiphukuphuku. Lento ngavela ngayibona mina ukuthi siphukuphuku lento iphethe nathi emagane emicombothi. La etshwaleni Mngani njani njani. wami, Le mbuji ngiyamangala. Hlala emahimbaneni qho qho angathi Ngiva ngiyajuluka evukani manje njengoba ngikhuluma asishone khona kuyo. Kufanele asibeke khona. Oh yeah, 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 yeah. You stole my heart, my chance akwazi nokulala ebusuku. Kuyazaba kini abangizwisisi banama-issues. Hello Thoko unjani? Yebo mama. Ukhalelani? Kwentekeni? Kwentekeni? Angikuva mina uphele kukhala ukhuluma phela kwentekeni? Awu awunciphise live, awunciphise live. Nciphisa live. Nciphisa live. Uthi kwentekeni ke khuluma. Lapha emaka umsuthu uzongishayile songibeke tandla. Wakushayelani? Emaka umsuthu ngimniketa imali. Uthi uyahamba uyemhlumi uyofuna umsebenzi. Yena emva kwaloko sowudla leyo mali ubuya sowudzakiwe ngikhuluma naye kahle mina sowuyangishaya. Nema ke ngicabanga kushiya. Thula ke thula ke thula kulalele ngakutshela kona right now. Thula kulalele ngakutshela kona. Angeke ngize ngikhone lokumele ukuthi ngiphethe lokushaywa ngumsuthu. Ngeke ngize ngikhone ngiyashiya make ngiyashiya ngeke ngisakhona. Mina I feel like awuva uthi ngithini. Ngidadideka kangakhi tindzaba takho. Nakabuya ngikhambulela ndaba esengithini mina tinkomo takhe ngatidla ngaticetha. Ngiyahluleka make sengihlulekile. Awusofunze kulalela mfana, awusofunze kulalela. Angikuva kahle mina uthi bothi bothi uthi ufuna kubuya uthi ufuna kubuya ku. Umfati nemfati uhlala kahle angifuni nje lihlazo mina, angifuni nje lihlazo mina. Ihlazo nje angilifuni. Umfati nemfati uhlala kakhe. Hlala hlala nje lapho ulungise tigwegwe takho. Thatha iBhayibheli lakho lekakunika lona, usebenzise lona. Unake lona, uguce uthandaze noma tinkinga. Uyihloniphe indvodza yakho njengoba ngahlala ngikutshela manje indvodza iyahlonipha. Nami nje ubona nje ngilana ngabe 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 kwahamba kadze ngeke ngeke ngize ngihambe mina. Ngihambiswe into lencane. Hlala ke lapho ke ekhaya kakho ke. Uthula uthi vu. Uhloniphe indvodza. Uyeva yini ukuthi ngithini Thoko? Yebo mama. Kodwa Thoko nje ufuna kungendani. Wathi inkomo abantu kade ngadidla mina ngathi cedza kadzena ngisathathi nofethe njani. Ngathamba ngathi nokuthi ngawalahla kuphi. Ngaze ngitshaze suyabuya lihlazo elingaka. Walombe kapriest lapha batawuthini lesontweni. Angimdzingi nje, vele nje angimdzingi nakami. Angimdzingi nje. Khathele letinkinga mina, yathi ngikhathele. Khathele nje letinkinga. Lord, I say thank you. Me have to pray. Get on my knees and my head to the sky. When it's ah. dark, hella lost. Yeah. Little light. You got to know that. Umntu ngumntu ngabantu, nam ndingumntu ngabantu. Umntu ngumntu ngabantu, nam ndingumntu ngabantu. Ndiyabulela bhuti, ndiyabulela sisi. Ndiyabulela mama, ndiyabulela tata. You give me the love I need. You let me be who I wanna be. Sekatositshela qiniso ukuthi uhambe kahle kahle wendani wena. Suka phela kuba. Yini baba? Uthuka ini? Yini? Uthuka yini? Nasobona emadvodza usuyathuka kepha kwasho abantu abasikazi. Eish ngiyacabanga manje sele ngihlala mfana. Ini Yebo malume. Umentani mbona mthathu? Bacela nokungivusela malume manje. Ngani sithuthukile, sithuthukile. Sikuvusela sikuvusela ini? Sikuvusela ini mfowethu? Nayi indzaba la ibrakwana, ayindzaba. Nanyalo solo ubhizi ngala into. Ngithi ngikhipha stress namakithi malume. Ngikhipha stress. Sana ukukhipha stress. Wena lesistress esingaka lesingaka songaze wena soze umshaye. Awadi ukuthi bafata bashaye. Njengoba sowusho malume. Uyathi ngiyatisola kuko konke lokhu lengikwendile. Ngiyatisola. Ingabe yena vele uphi mhlawumbe wena kwambona bathi kusukela kusile sele ngizama yena la ngiyamshayela hawu ukuthi angimtholi emoyeni Ukhona umshana wami, kumshiyela ekhaya. Sifuna kuva lebe nje ngize site la. Sinasikhiya sifuna kuva lokuthi kahle kahle inkinga kahle kahle yini. Uyayibona le nsapho. Cela malume ngiyacela malume wami ngicela ungihlanganise naye umfati wami ngiyamthanda malume ngicela ngiyakucela ngesihle malume mane ungithathe nyalo uyongibeka kuye ngiyokuxolisela mina mathupha ngiyacela malume Asebabuke mngani buka. Nyalo ukhalela ini phela ngoba umfati ushaywe nguwe. Sekwani khaya. Unfotsa lesiphukuphuku lesinjani mina lesashaya umfati lethu sokuta manje. Infotsa leshaya umfati thina siyithathi njengenfotsa siyithatha njengesiphukuphuku nje. Umfati akasashayi. Umshaya ithulusi lakho. Wena usuka amabhande manje lamakhulu ekhathi nemadvodza nyalo uyasibola wasishaya uphekuzisa nyembeti uthi sikwente njani thina ngesikubise thina sibafana. Nyalo sekuyala kwekugcina lokho. Sithi kuwe umfana akasashayi. Ungaphinde umbeke isandla lo mfana. Into ofuna uyente nyalo ufuna uhambe ukhuluma nemfati wakho uleka amalume wakhe. Uyeva Musa. Ndakusita ukuthi uhambule ukuthi ukhulume naye. Nivumelane nobabili thina ngeke sisho lutho futhi ngoba ngumfati wakho. Kepha nje sitakuyala kubo. Waphinde umbeke isandla. Waphinde wabeka isandla udaba uthi thethile. Ngimfunga baba ngeke. Isawalamanyala liyoteleka emcimbini siyonyamalalisha imane Ashoda baba, ashoda, shoda, shoda. Ashoda. 2. Kanti sidlala imali esithi Hayi, ngingakushaya baba, ngingakushaya. Ngidawula imali. Baba makhadi akho baba. Ngingakushaya. Awuthi, ngeke nangixelele. Eish. Sethe baba, sethe emakhadi akho. Ya. Kude le kushoda. Manje ikhaya Sokubona. Sawucela. Bona. Hayi manje, beka ifoni phasi. Sesebenza. Ndawushona la. Ndawuze ngiphole. Yebo babe. Umi kancane wena. Yebo babe. Ye yebo make, yebo make. Man phela make man. Ngalesikhathi wena soyalala. Awungibona phasi. Angeke manje. Nyalo bo 5 nya usibukile isikhathi. Hayi man ngeke ngeke ngeke. Ya. Athanze imali. Hayi awume kancane ngilalele ngiyeta mina lana ngisesenemajita man. Hawu uyathanda kurasa man nawe. Eyi. Ngisicede man. Eish. Malume wamrasela kangaka. Uthi kungiko. Akude lo mfana uthanda kuncengwa mani lona ekuseni. Ho? Ngifana necheri ethanda kuncengwa mina ekuseni. Hayi hayi. Cherry iphathwa kahle malume. Wakuwena. Hawu kahle wena. Into le ngitayenta nje mina lo mfana utokhala nje, utokhala, utokhala nje. Hawu, ngeke phela ngibhizi kuphathwa intombazane mina. Usacabanga kushaya icherry malume. Icherry ayishawa kule casta namhla. Kune SOTV nyalo. Unjani wena? Wena la maphoyisa akhona ngicanga ukuthi atawufika la abakutholile akufuna ngoba ngiyambona. Ngiyambona lokuthi akangiboni akangadi kahle. Akangadi ngeke akangadi lo muntu. Ngivela buhlungu mani bhuti wami. Yathi utawudosa le jele. Utamkhona lo 5. Akuhambi kahle mani malume. Noma ngingadosa utabafunzile esifundo ndaba ngimbhodile hayi kancane. Usho kanje. Angeke phela. Kuthi inkinga malume sitawufika Ngeke nesinkwa phela. sasebhoxa thina. Sitawuphatha lesinema-raisins but leti letinye tiboshwe uphila kahle. Yabona mshana wami umtshela iqiniso nyana. Ichela ayisashaywa phela nyalo mshana wami. Uhlala phansi nayo ukhulume nayo. Kusuthu indzaba kahle kube konke kuhambe kahle. Hayi ngemvuku. Uthi ufuna uyishayela ini nje nambuti. Uthi babanga nje ukuthi icherry ishite yona seyiyalala nyala itiva kahle sekumele iva ngathi seyicedzile le beyingakwenda seyigezile iyalala. Uthi yena angeke yenteke le nto. Ufuna kuyishaya. Sofuna kuyishaya. Ayikendi lutho. Mshana wami icheri ayisashaywa. So yini mshana wami ufuna ekushaya icheri? Mshana wami buka nje phela ngabe lo cheri akuhlula thatha lomunye. Bocheri baningi. Banyiwe indlovu. Boni utawubhadla lejele phela kwelicala kwekushaya umuntu nyana kuyingodi kakhulu yabona umuntu akasathinzwa nje wami asandla nje uyangehlula bonke mihla nemalanga bahlale bangena angathi ukuthi akevunani yabona mshana wami ngifuna amakhulu mshana wami mina ukhula uhlaniphile ukhula nelivangeli okhula nalo yalo mshana wami njengoba ungibona nje mshana wami nyalo bengihambile mngane mvukani mm. siye le endvodzeni lo mshana wakhe mm. indvodza yakhe imshaye sosikhuluma livangeli linye lona leli umuntu omsakade akasashaywa isikhathi sanyalo kahle kahle nje umuntu akasashaywa sekuhlukumeda umuntu kumshaya hawu malume malume ngeke kaloku awuthonsa ledule mshana wami hawu malume malume ngakuyadlalwa malume angeke angeke nalokudlala amakhadi sengiyaphuma ngeke uyanginyanyisa lo muntu ngeke kulunge manje ngisabuhlungu man Israel lalela malume uyakuyala malume hayi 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 kahle musa kahle kahle wena wena nje binza nje wegcina kukhuluma wena awunantombi wena wena kusafuna siyokukhela wena hawu kumnyama mnyama kusekhulu Sihlonyane mkami. Yemsuthu. Angifuni indoda angihlanganisa nawe. Mkami. Koniwa ngemlomo kuphinde kulungiswe ngemlomo. Angeke Msuthu ukuthi ungangibeka sandla. Ngeke Msuthu angivumelani ke naleyo Msuthu. Angifuni nje ukukhuluma nawe Msuthu. Yebo yebo mkami kunjalo. Lilungelo lakho lelo ngiyati ngonile. Kepha ngiyakuxolisela mkami. Mkami ngiyakuthanda mina mkami. Ngendiwe kutsakwa mkami. Kutsakwa lokhu ngento eso mkami. Msuthu noma ungajabula. Mina ungibeka isandla Msuthu. Mina nje ngifuna ngihlanganisa nawe. Angifuni. Kunjalo mkami, kunjalo mkami. Ngicela mkami sibuyele ekhaya, ngiyakucela mkami. Ndaba inhlekisa nje na ngisanamfati mina mkami. Ngiyakuthembisa mkami. Suka lamuhla ngiyakuthembisa. Angiphinzi mkami. Cela mkami. Ngiyacela, ngiyacela silongonyana. Hawu sithandwa senhliziyo yami. Ngiyacela mfana kethu. Ngiyakuthembisa mfana kethu. Ngicela ungixolele. Ungethembisa mbali. Buhlungu inhliziyo yami kulo ngikwendile kuwe ngiyakuthembisa lokho. Umfungo baba. Thembisa mkami. Mina nawe asiphinde sicabana, angiphinde futhi ngikubeke isandla mkami. Ungithembisa nje babe ukuthi le nto lo yentile ngeke uphinde uyena. Vela ngiyatisola mkami. Lokho ngiyatisola mkami. Ngeke ngiphinde neze nasephushweni ngeke ngiphinde mkami. Ngiyakuxolela baba. Songasukuma msuku. Nkulunkulu wami. Hawu. Hawu Nkulunkulu wami. Hawu Sihlongonyana. Sakalankwenye. Hawu mkami. Msuthu ungibona nje. Solwa ngikahle. Ngiyacela ke baba Nkosi yami mane ungithathele lapha sinkwa Nkosi yami. Ngangikhanza le lekhaya Nkosi yami. Hawu mkami asengivele ngithi tinyawo tigcwale lithuli. Ngivele ngikuthengele mkami sinkwa sakho mkami. Sibuye sitawudla mkami. Nami ngifile indlala. Yakhaze ekhaya mkami. Hawu labakithi. Ngiyabuya. Hamba ekhaya mkami. Hawu. Hayi manje ungabalisa wethu. Nangaba simane ngingakusitha ngani. Bek bengihlaba. Noma ungaseni ukuze sihlangane. Nayo le mali Lokubakisha imali. Bengithi ngiyakubambela. Okay, I'm like. Hayi bencane ntsanga Yesu. Hawu haleluya ntsanga Yesu. Ha. Kunendlela lebukeka ilungile emehlweni ebantu kodwa siphetho sayo kufa bantu bakule ndzawo ngithi bantu abaphendvukele enkosini Fatakwana. Awuba umsethu wala staladini. Hamba labo Pastor Mjode laba. Oba kala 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 izwi lenkosi. Bathi masihlale ethembeni ngoba noma ngabe tintfo atilungi ngoba tindlela tebantu atifanani. Le ndlela loyikhethile mnakethu. Yewona. Ayilungi le ndlela. Khetha Yini nale? Utakubona inkosi. Itakubona inkosi. Awu, bantu abasebancane kangaka. Wow, wow. Sabona ngwenya. Wow, mngami, mbuyile mina. Ubuyile papaza wakho. Papa. Awuyibonini? Asenibabuke. Nalamhla ngathi phinze uphinzile. Mina webhandle la upapa la usithathu wakho. Hawu. Bantu wami. Ah. Asitawonyane. Akuphathane njani? Akusimnanzi kuyafiwa. Msuthu ngilesinkwa lengikuthume sona lesi. Phethe namnede. Yebabe namuhla phinze uphethe amaganu kepha namhla ekuseni bowucolisa. Siyadla ingonyama esikhululile musi. Siyabho. Fobota nje thina. Fobo. Yebabe ngikuthume sinkwa. Awamkami. Beka kudla kwami papa. Yebabe akukona kudla lo. Akukona kudla lo. Jesayo nje leyo. Mfati yathela. Mfati yathela. Uyeva. Uyeva yini mfati yathela. Shit man. Oh, thela mfati kalami. Sengiwekhumbuta lesethembiso. Ngikukhumbuta lesithembiso lowasakha mhlazane womlanza emuva ekhaya kibo. Khumbula ke ndoda wathini. Wathi ke wena utamthanda kube sekupheleni njengamanje sekuphelile ngitshele usamthanda yini. Ingani sekuqedwe nguwe phela ubese sewumbeka sandla ngikhumbute besisani lesandla etukwakhe. Phela nasekakwehlulile ke uhlala phasi naye nikhulumisane ingani lokonakele ngemlomo kulungiswa ngemlomo nesakho sandla bese siyaphi kwakhe. Lo wesifazane ke akanamandla ekubeka wena sandla ingani unemandla ekuvusa lo muntu lenihlala kiwo. Bita lo muntu nivele nivuse lo muntu nibe bovusa umuzi ingani kulo mhlaba phela kuyabanjiswana. Wena-ke kawusibambisi sive nelive ingani nalamakhosi elive nawo akasasiboni isidingo sakho sekuphila kulo mhlaba ingako athumela bemthetho batokulanza. Cabangisisa ungethi indoda yakithi ungendi lesento sakho lesimangalisako lesivele sidale imangaliso letiningi kulabaningi nabo bavele bamangala. Ingani le mndeni-ke seyehlukahlukene kunemindeni leseyingivisa buhlungu bathi nabaqhamuka bakhala nalesibadi tabo lesingagcini bavele bababuyisele emuva bathi buyelani emuva la niqhamuka khona niyowulungisa nizaba tenu. Ingani ningavele nibathathe nibagonze bahlale ekhaya ngoba phela ekhaya kusekhaya ingani basuke sebehlulekile emandleni. Akusiwo umendvo loya ingani kuyaliwa kulela khaya babuyiseleni emakibo niyekele kubahlukubeta madoda yakithi kuhlukubeta akakwakhi muntu. Senincengiwe seniceliwe mina kangisathi ukuthi senitawuthiwani kungcono saleniqoshwa kuleli zwe ngoba kuphila kwenu kakusasiki indzawo basihlalele bodwa labasikati nami-ke ngimduna ngiyakubala ekhathi kulabaduna kodwa kangikuboni ngiwenta lo msila webula jubani umsila webula madoda niyekele kubabeka tandla ingani tandla thina kakusiko tekubhidlita kodwa tekwakha le mithi lenta uhlala nabo.